Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Low. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Low, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Low sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Shalom, Horas Madihita Salutna, mewakili Sude Parhalado, Dohot Pandita, Pasaton selamat datang, selamat hari Minggu, selamat beribadah, Tuhita Salutna, Tarlumobi di Tamunami, Rosian Papua, saya Tuhatama nama Ngaromoti Hita di Parmenggota. Andorang masuk kita tu Parminggota, patorang hamima partikian, alau pasaton puji-pujian, ima dung sai epistel pasatami matu punguan ina HKBP Nomensen Jayapura, dungi dung makatidakon atau porsiaon pasatami makur ina Rabu, dungi dung tikting pasat hamim setu kur ina HKBP Nomensen, ima nalau pasaton puji-pujian atong naing masuk mahita tu Parminggota, tapasonang marohata, taparade madirita, martang yang mahita di bagasan rohata be. Amin. Tapuji tu atas yang bukuende nomor 100
nomor 10 ayat 1 rodi ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, natumo palangit, dohot tanoon, amin. Mandok mulia te mahamu di amai, nama ngaroro hita sian gom-goman ni haholomon, jalan napasauton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargo guna suatu dosan, amanami na di Banua Gijang, di pabotohon hodo tuak kaparoha nasian purbai, marhite-hite bintang, naung tubu anakmu nasasadai,
sondangi marohanami, asa utadahami haporsiaw nasitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahen dot hami mamereng hamulyaon sogut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata tuhita di hari mingguon ima sian patik naparjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo jahoba di Batam ninna di Batata dang jadi marakup au bahenonmu di Batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohotna di Banua Tonga, rodi di bagasan aek na di Toru, nitano, yang go tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ayona hukumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiaw nari minggui, dinaonom ari maulah hamu nasa siolonmu, aleanggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba di Batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni huta ni halak pe namak kebati hutam aidina onom ari do ditoppa debata langit dohot tanu dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni dibaini do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapo mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unang ho mamunu, patik papitu unang ho mangalakup, patik pawaluon unang ho manako, patik pasiang unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni debata taringot patik nasapului ondo audo Jahoba de Batam ninna di Batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akana sogoroha di au
Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha di au, naso mangalausi patiki. Atong tapangidoma gogo nasian Tuhan debata, lau mangulahon nahobar tupatik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahobar tupatik mi. Tapauduk be marohata, tatopoti madosata nagodangi, tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, namanguhumi jolma manusia. Naro dohami tu jolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, nang sian pakateon nami nasoture, ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami, natama si tutu dohona uhum hami alani dosa nami alai natar sol bagi duhami nuaing alani asi maroham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di porbadia itu roha nami be asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda na pinarbaga gam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajatota.
Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Tabegema hata ni debata turpuk di hari mingguon. Nah, dienet sian buku Yohanes 5 paduahon ayat sada rodi ayat 10 sada. Tajahama marskat soring di ayat naparpudi rapmaita manjasa. Nambar bagas di hutakana. Dungi patoluarihon adongma namar bagas di utakana na di luat Galilea jala di sima ina ni Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida nina ina ni Yesusi mamandok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi nina inan naima mandok akka parhobas manang dia dohononna tuhamu bayan hamuma. Dungi nina Yesus mamandok nasida goi hamu ma aka gusi ino gusion aek jadi gok situtu ma dibahen. Alai didai induk ni aka parhobasi mana aek kinaung gabe anggur jaladang dipaboto haroroana. Ai holan aka parhobas namanahui aeki dom botosa gabe di joma pangolii. Rapmaita manjasa asai matanda na parjolo na binahen ni Yesus di utakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabe hapok kasihan na di ibana ima sahatna martua doakana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin.
tidakon maha porsiotai, songona hina tidakon idungata sa porsiaon disandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehova, hidu ama pargugu nasa tudusan, natumo palangit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di porbadia, andorang soabubuan, ido tuhata, natumau nabernit, di panguhuman ni silatus, nama te terpajal do ibadah di hau pinar silang, natua tu banua toru dung di tanah, namulak di aripatulu, nama naik tu surko, laudul siamun ni bata Jehova, amanai pargogo nasa tudusani, disimai bana pa imamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu doat namate, au porsia ditondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan abadia, doat dia sisanibus, doat dia taina mandok, mulak mangulu sogot yang menyalak, doat dihanguluan nasora sudah, amin. Shalom, horas madihita saluhutna. Amang inang tabege matik ting di tonga-tonga ni huriata di bagasan mingguta sadarion,
di Minggu tanggal 10 sia Januari tahun 2025. Tikting Naparjolo, ia goarni Minggu ta sadarion ima Minggu paduaon dung Trinitatis, jala topik ni Minggu ta ima saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaoni Jehovah. Bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Tikting paduahon, tikting namaragam, pos pelayanan tabanan HKBP Denpasar, Boy Mata Jaha, Sian WA Group, nah dibagihon situa sektor ta masing-masing. Mulai Minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025, nunga pindah domisili keluarga ni amang situa A Simanjunta Inang Erboru Tumangor, dohot sada boru nasida Tutabanan, alamat Jalan Perumahan Wan Bali Residen nomor 52 Tabanan, alai nasida tetap DPGB anggota Jemaat AKBP Denpasar. Laporan Panitia Pengembangan Pospel Tabanan, Boy Mata Jaha Sian WA Group na dibagi hon situa sektor ta masing-masing. Persiapan Pospel Singaraja HKBP Denpasar, Boy Mata Jaha Sian WA Group na dibagi hon situa sektor masing-masing. Mulai Minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025, gabe tambah doruas nihuriata HKBP Denpasar, ima keluarga Marco Pascal Silaban, Naru Sian Gereja Silaban, Resort Silaban Distrik Toluhumbang. Alamat nasida di lingkungan Muding Tengah Kerobokan Perumahan Muding Bougainville nomor 20 Tolu, Kerobokan, masuk sektor 5. Di Patadahon di ibadah sesi tolu jam 10.00 WITA. Di Minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025, rodo tamu ni huriata ima parende sian seksi paropuan HKBP Nomensen Jayapura Resort Papua, godangna 10 pitu halak, mana paturiata patu begehon ende puji-pujian di jam 10.00 WITA. Nari ulahon inang pendeta Naomi Boru Pasaribu STH MSN. Tikting patoluhon, tikting namar bagas, tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma Yohana Stefani, Doroti Boru Simatupang, Boruni Amata, Situa Marihot Simatupang, Tubuni Inata, Ida Sirwati S. Boru Sitorus, Sian Jalan Raya Sesetan, Gang Lumba-Lumba nomor 10 Denpasar. Jemaat HKBP Denpasar, dohot orangana, Igede Kristian, Pratnya Dinata Manalu, anak ni Amata Iketut Budi Arnawa, Tubuni Inata, Ninyoman Nomianti, Sian Jalan Veteran, Gang Nakula nomor sada Umacandi Buduk, Mengwi Badung. Jemaat GKPB Efrata Buduk. Di hari Sabtu 25 Januari 2025 di Gereja Kristen Protestan Bali, masuk jam sia 00 WITA, partupulon nunga dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 di HKBP Denpasar Resort Bali. Tikting paupaton, tikting pendaftaran pelajar SIDI. Huria KBP Denpasar naing patupahon pembelajaran SIDI tahun 2025 bagi anak-anak jemaat AKBP Denpasar asa mendaftarhon dirina tusintua sektor masing-masing, manang boy makubungi sekretariat gereja Jalan Mambuan Surat Baptis. Tu akar ruasna di luar Bali asa mambuan surat keterangan keanggotaan jemaat sian gereja masing-masing. Titing palimahon, titing rapat perhalado. Di hari Kamis tanggal 20 Tolu dohot tanggal 30 Januari tahun 2025 jam 10.00 WITA
di Patupado rapat parhalado guna menyusun konsep program huria manang program anggaran dohot program gereja tahun 2025 di Pangidoma Asasude parhalado mandohoti. Tikting paunomon, tikting pembayaran iuran makam Kristen Mumbul tahun 2025. Pinangido tusude ruas asa membayar iuran makam Mumbul periode bulan Januari sahat bulan Desember 2025 godangna 50.000 per jiwa per tahun. Titing papituhon, titing bonataon NHKBP Denpasar 2025. Di Patupa Huriatado bonataon naposobulung HKBP Denpasar tahun 2025 di hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 jam 10 sia 00 wita maringanan di GSM Pinangido tusude naposo asa rap mandohoti ulauni. Titing pawaluhon, titing ruas Namar Sahid. Mohon dukungan doa tu akar ruas Namar Sahid ima Nyonya Hasibuan Borusiahan Opung Joshua Situa TR Sihaloho Samuel Simorangkir dan S Boru Nainggolan. Titing pasiahon, titing parhepengon Boy Mata Jaha sian WA Group na dibagihon sintua sektor ta masing-masing. Titing pasapuluhan manang titing parpudi. Parhalado dohot ruas HKBP Denpasar pasahoton selamat Ari Hatutubu dohot Ari Pardongan Saripeon tu akar ruas namar ulang tahun sian tanggal 15 sahat du tanggal 10 sia Januari 1 tanggal 25 Januari 2025. Hatani debata nama nosoi hamuna tarsurat sian pengkhotbah tolu ayat 10 sada alai anggo ibana dengan do saluhut nai dibahen ditiki alehetana ditopahan do uhut roha nguluan saleleng-lelengna tubagasan roha nasida hola naso dapor jolmai sulik kitona jadi-jadian na jidadihon ni debata sian mula-mula sahat roh di ujung. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bahkan ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Songoni mahatani debata kiranya kesehatan sukacita diberikan dia terang surgawi. Amang inang songoni titik namasa diuriata sadarion Mauliate, Shalom, Horas, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Tapuji Tuhata, uhud papungu pelean sadaa dot sadebik. Dame nama noto
Yesus Kristus berdosa, wasatu torok lana ulo, majako nasi tongi, majako nasi tongi, ay nang bisar doa. Damini dewata na sumurung siyan sa naroha, iman na mga ramoti akati hati muna do pikiran muna ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas dihamu amanami inanami sudi napungu di bagas joron andorang suhu pasatami barita nauli patado diri mahami sato kinamangin nangate. Tabi ma dihamu amanami inanami ruas ni Huria HKBP Nomensen Jayapura do sudi parhalado do abang padita resort padita patar siagian tuhita ruas ni Huria HKBP Bali dan Pasar Balion molo istilah ni hamina di Papua molo madokon horas onomi pakai manang onomi remai parhorasan madia musaludna do moto ni utata na di Papua satu hati membangun bangsa dan kota untuk kemuliaan Tuhan. Alanido Tano Papua terkenal do dengan istilah tanah Injil asa pemuliaan tema monang do na porsia di Tuhani gabi gubernur di Papua. Jadi kami naros dison 10 pitu halak. Jala mulai jam 11 pagi kami berangkat sian Jayapura Sentani sama di hutat tahun kurang lebih jam 4 hati nangat jam 4 jam 5 masuk ini. Jadi sihol ni rohani pungon inaon do seksi Parupuano do mangibati HKBP dan Pasar Balion mulu marede dang pala jago hay marede holan nyaman pihami hidup di sana nga mulai hati di Tuhan ni jadi saboto muna manginangate tak pala jago biasa-biasa do hami holan nyaman pahabi daw siyan akadong atas itu luhurupi mulus udok ko situ luhurup KKB ayat tu siya mo mangin ngate KKB terorisi
nyaman pihami ngamole hati di Tuhan ni. Jadi sihol ni rohanami lau marsaur do huriata na adong di Denpasar Balion asa semangat kami dison rotu tanamion jala sahat do tabi nami sianak kadongan nami na suboi dohot hirim do sudah kami adong sekitar 20 halak alay na 10 pitu halak ma nabuhi dohot. Upa botok kami ma dia mo manami na nami torop ni ruas ni HKBP no mensen siad data terakhir beraih 2024 31 Desember Holan 132 kakak dohami 132 kakak manang 432 jiwa nggak doh dak anak sekolah minggu di sini. Jadi songonima parhorasa siak kami oras ma dihamu amanami inanami oras ma dihami salutna rencana mulak hari Selasa dohami. Jadi horas ma dihita salutna diamu amanami inanami hatani debata di bagasan minggutta minggu padua hundung Epipanias iman atas surat di Yesaya bintu 22 mamuka ayat seda rodi ayat 5 songonom mahatani Tuhan itu hita baga-baga halwa nision ala nision dang tarabay nausip zal ala ni Jerusalem dangolu au pepoman payima bicar hati goranna songon sondang ni mata ni hari jala hatuauna songon sulu-sulu na marsigorgor jadi idaun ni akabangso parbegu ma hati goramu jala salut akaraja hamuliamu jala ikon margwarhon guarnay baruho si pabuan ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabi tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah jala tupal harajaon di tangan ni debatam dangbe guaron ni halako na tinadikon jala dangbe dohonon na tu tanom halungalan ay goran na maho hasuluan ni rohaku do ibana jala tanomi naong marharajaon doho ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaon tanomi ay songor rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju songonido rikot ni akka anakmu mangaluluiho jala songon las ni roha ni pangolimi dan ni ulina songonido las ni roha ni debatam midaho ima sahatna yamu amanami inanami alani kesombongan do pangalaho ni bangso Israel namaralo tuhatan ni debata memang pantas mereka dijajah pantas mereka terbuang gabi hatuban ni bangso Babel lilingna si maboto naposo bulung harus tahu ya 70 tahun satu generasi di masa apa orang bangso Persia maradopon Babel monang do Persia nanuluni Raja Kores jala dihamonangan nasidai dilehon do hadiah tu bangso Israel didok mula mahamu tuhuta Jerusalem mula mahamu tubona ni pasuki muna semangat do nasida alay aha mana terjadi amang inang dinamula nasida lungun marohani bangsoy bangatarulang HP Jerusalem inganan panobaon ni sude bangso Israel tu debata pusat kota ibadah, pusat kota semua aktivitas orang di Jerusalem. Nunga tarulang, danga dong be manangaha. Ubay majo perbandingan na dihamu manami inanami isesya kita naong 30 tahun meninggal hon bona pasogita. Bertudu jo manginang. Eto na godang do 30 tahun manang na ituro 30 tahun. Eta sia kita isi sia kita sudah 30 tahun meninggalkan kampung halamannya. Berarti danggo 10 halak teh.
Ida teh. Isenong 20 tahun meninggal hon huta hatubuana. 20 tahun. Atong dang ngadong 10 halak. Berarti ka pendatang dogo dagison. Ida teh mangin teh. Molo pendatang berarti didai dope boha kampung halaman na. Ida teh. Ise dope nahea makilalahon las ni roha disuap omak na mana-mangan. Tiki di huta. Dung belga. Wah, nanggo 10 halak. Berarti kalau kita punya survei, ya domestik dua pita tu sonate. Bukan lahir di Bali dan bukan berasal dari Bonapasogit. Pendatang, alai dang hot pendatang ate. Artina tikilau hita sian huta Bonapasogit ta tabering do biasa-biasa saja. Disok kita mangula adong karejota dungi adok kepekta mulak mahita tu Bonapasogit ta tung mobil rental peta hodang di boto-boto jol mayate. Alai pasti pikiran nada dihutai boha mang inang ngajago bapak ni siadui ngajago anakku ngajago tetanggaku. Baduh toho do nang dokko ni tumar mobil rental peraho ngau jago. Alemolo taida huta hatu buat tai tidak ada pembangunan, tidak ada kemajuan buhainang. Alah 10 tahun nasal pupe songono do hutaku. Basonari pe lasongoni do tong hutaku. Buah pakilalanmu nainang. Songona nak semangat ate. Idote. Apalagi mau seorang orang tua di huta be. Malas mulak kecuali pesta ipe ala natulang 2 wisi. Nah hitang ate. Idote. Jadi dihamu manami inanami 70 tahun satu generasi yang diangkat ke pembuangan Babel. Nasa tu Babel akan amalu do. Akan jago, akan berhikmat. Sadrak Mesa Abednego termasuk panurang nasing. Berarti molo adong pe nasodohut tarbuan tu Babel satabi nahurang do SDM na. Dang rikoton nin nasi Nebukadnesar tinggal mau isi. Dang adong ilmuna tolema isi. Adang adong pengaruta molo tabuan tu Babel nin nasi Nebukadnesar patambah-tambah pengeluaran tak ikoleono to dulu lah komangan. Tinggal mak. Alana tinggal di Yerusalem bukan orang berhikmat, bukan orang yang pintar, bukan orang yang takut sama Tuhan. Berarti Yerusalem tetap buamang. Maju dong manang tidak? Mulai secara logika kita berpikir nggak maju. Nang maju ate. Amang tahe. Saya huripu hami do, dung malu hami sian Babel, lasro hamanami mulak tu hutanami Yerusalem. Tapi tidak, mereka menangis, nggak ada perubahan. Hamu peinang, mololau hamu, mangarato 2-3 hari, ditinggal kamu jabu kotor. Ini contoh kecil, jabu kotor, mulak kamu, tong kotor jabui, buharo hamuna. Bayi nang rohamuna, amang ngirini anak koko nahulak kempon nama di jama-jama, dang di dabe jabu, rai dua te, alai molo kotor jabu tak tinggal hon, dugi mulak kita, iya sudah marhilung sudah, waduh, naturan na 10.000 ang jajan olo do 20.000 te, talet tu dan nak te, jisongoni do dihilala bangso. Israel, Tuhan kami udah dijajah 70 tahun, kok kami juga pulang ke kampung halaman nggak ada perubahan, marsak, lungun rohana, tidak ada perubahan. Alai taida mamak inang, rapita majaha ayat sadaya, rapita majaha, alanision, baru, dan adong mau kamu mabon bibil. Ampunkan kami Tuhan.
Dan ada kamu di handphone na Alkitab? Bukalah, nanti marah Tuhan sama kita. Kita bukan mau shopping, kita mau beribadah. Nah dong di Bibel na manang na di handphone na rap majoy tagugo maja sada. Alani Sion dang tarbayan au sip. Jala alani Jerusalem dangolo popoman. Pai mabicar hati goranna songo sodang ni mata ni hari jala hatuauna songon sulu-sulu na masikorkor. Tuhan melihat kepedihan bangsa Israel. Tuhan melihat sakitnya mereka rasakan. Nunga citami di Babel satu generasi hacik musih mulak tu hutanami alai manatap do debata. Di bereng do aha nama bain tangis kita amang inang. Di bereng Tuhan itu aha nama baik kita tarok Tuhan menghadapi hidupon. Alani do nakin alani Sion, alani Jerusalem. Debata proaktif. Allah ambil peduli dakola mamereng. Alani do molohadong halak madokon. Tuhan kau enggak lihat saya menderita. Sudah terus aku berdoa. Kemana kau tak jawab aku? Dian malas marminggu, dian pencopen, dian panako. Mamora do. Hami parpungu do. Ringgas martangiang, ringgas marminggu. Ale terus ngonon ngulu nami. Di dia doh Tuhan. Ale Tuhani mandok Tuhan tuhita alani Sion alani Jerusalem alani ho nina Tuhani. Saya tidak tutup mata. Saya peduli. Apakah kau tahu saya peduli? Itantang Tuhani hita inang amang. Hamba manami inanami nunga to bulus tahun 2024. Ra di tahun 2024 adong arsa ni roha las ni roha kesuksesan dok kalan asing. Sahat kita itu tahun 2025 cukup boy do huidasianon di parhatu Tuhamudo di parohai Tuhani hamu sebelah sini dulu amang tadi dari saya perdepan diakui hamudo na diramoti Tuhani ngulumuna amang inang dihamu inang amang na sebelahon di parhatu Tuhamudo dan diramoti Tuhan ngulumuna na dua bangkunai baris di parhatu Tuhamudo amang ina. Apakah kita mengakui Tuhan itu memperhatikan kita di paida-ida hita? Mulate na igijang sampai nakko kamu tu gijang i parhatu Tuhamudo Tuhan itu melihat mengawasi menjaga ngulumuna manginang atar guguma juala di balkon dua mu VIP di parhatu Tuhamudo Tuhan ini menjaga emang ramuti ngulumuna manginang mau liate atong moladong pengakuan dihita di parhatu Tuhan ini di paida Tuhan ini do hapi au soto ngado kita nama rungut-tungut mandalani nguluan. Suatu ngado kita nama dok, Tuhan aku udah capek Tuhan. Tuhan aku udah bosan Tuhan. Unang. Tuhan aku nggak sanggup lagi Tuhan. Jangan. Tuhan nggak malas biar Tuhan marminggu. So adong kelapatan ini marminggu. So lamu mama orang Tuhan. So nalamu sembuh sakit tu Tuhan. So tu nggak manginang. So tu. Ipa ida Tuhan itu nguluta. Didok nakin. Di ayat 1 ayat 5 songon holong niruani debata paida-ida pangalahota inang molotakang ya nakotai buhat tapahohom do manang tanah sehati ku takut dah hatamu naida tapahom manang tanah sehati molo lunga berkeluarga ya nakotai molo salah tapahom do manang tapaida-ida jujur jamu molo salah parumah tanggonnya nakotai tapahom do manang tapaida-ida ada orang tua yang tidak berani lagi menasihati anaknya menasihati helanya menasihati parumennya
Apalagi kalau makirim tiap bulan itu orang tua. Paru maiki lomo-lomo na mendokata ala diledo pasi debakku. Taksiak be hataku ala suadung be nabui husari ala dileo do balajaku tiap bulan marsahi to oma lo dikirim parumenmu petokinai dah dia nomor rekening mana ngahat apa di dokon tiki geleng do dak danaki boy 1 2 3 mau tidak mau keluar dari rumah mulun ngabar rumah tangga nak kotai inang hamu kena metu baju berani hamu madok kosong ni pelagi ngadiliani hamu tiap bulan. Inilah hidup ala didok nakin di paida-ida Tuhan ni dohita. Tuhan melihat kita, Tuhan tahu apa yang ada di dalam kehidupan kita. Hola nodo tutu nakiku sukun dia kui hamudo na diramuti de batahamu 2024 saat 25 alus muna nakin hamang inang diakui molo diakui hamudo pandongan de bata sakit susah senang gagal sukses Tuhan menyertai hidup kita selne udok unang marungut-ungut dena unang marsak jitu pungan korinau pe muluning marede kapungan inan syarat utama apa yang coba dulu bilang senyum dulu hudokon kok senyum dulu alana buha Nadila do iya banyak orang pandai nyanyi tapi nggak dihayati. Kalau sudah kita coba segala sesuatu tantangan hidup dengan senyum bolong do sudi nama rutang peau naci perohaku na dia citi peau bolong doi ini dua teh bolong do sudi usuku maju hamu amang inang dia do naung godang diulah kamu di bagasan saming jope mutung do marungut-ungut do manang senyum saming gope alah tahun baru do peon marbona tahun do pe dia do nong godang kaum bapak amang dia do nong godang senyum do mana kalau mabolangi do inang dia do jujur johita amang bona tahun margaon aduh bona tahun margaan bona tahun tulakku bona tahun omakku bona tahun tetanggaku bona tahun nuriaku bona tahun sude sedih teh pengeluaran asing musim namar lelang sudah Natal habis pengeluaran bona tahun juga habis pengeluaran mau lo so masuk kau non marga dok bona tahun di dok mau batak dalle atong susah ale sukuk-sukukku dia donong godang samingguan marungut-ungut senyum manang no comment hati amang nakikusuku kamu kana manginang dia kui hamudo didongani debatang ulumuna alus muna nakina hamang iya jangan asal ngomong didengar Tuhan loh anon didokot Tuhan nakini sukuni nang padita dia kui ale holan nadung persoalan sautik sudahlah nggak mau aku dang ulu biau rugiku dang sanga au sotung ngamangin nang ate unang songon bangsa Israelon pitur marsak nasi udah dikasih kemerdekaan gratis ale marsak unang songon zaman sonaria teh ngelamu merdeka Israel neng diserang au pe kurang setuju doi ai patik paunopon do di doko namang inang patik paunopon napa sabulung malu kita kalah dengan sekolah minggu patik paunopon jangan kau membunuh
Ido teh. Ido kondo parjolo. Mulo patik pawaluhon. Kenapa enggak patik pau no maja unako manako teh? Alai justru patik pau ono pun unako. Karena apa? Siring manusia membunuh perasaan hatiku, membuat aku terluka. Kan membunuh pelan-pelan kan? Itu kan? Membunuh pelan-pelan doi. Dipayingot kita. Hamu amanami inanami. Holong ni rohani debata didok nakin songon hubungan suami istri. Songon hubungan orang tua dengan anak. Inang, amang, mau lumar sakroham tuan akomu berani doho madokon sadarion dengan aku kubiho. Berani ho madokon nang? Berani amang? Berani hamu mandokon? Songon nama biar, sukun-sukun. Satu nggak biar anak tetangga anak tetaben. Molo adong anak kota benda patal kesalahanna. Berani do hitamang madokon sadarion dengan anak kokubeho. Kenapa payah ya dari Jayapura bukan KKN inangnya. Saya dari sini lebih kuat. Nanti amang berani do hamu madokon molo salah anak komu patal kesalahanna berani do hamu madokon. Tidak. Molo salah istrimu na amang berani do hamu madokon sadarion. Keluar ko saja buku dan istriku be. Manang sebalik nak. Ala unggo dang gaji ni nata. Selom-lomun yang maton. Tulapo pulang tengah malam. Sedarion dang amang-amakku be. Berani yang mendokon. Nenang, berani yang mendokon. Kenapa? Buasa tu anak kota dang berani hitam mendako sadarion dang anak kubeon. Sadarion dang suamiku dang istriku beon. Kenapa? Amang inang fokus dohamu mambeki jamiton. Kenapa? Karena cinta Tuhan sudah ada di sini. Ya. Tiup jo adoramne. Cinta Tuhan sudah ada di hatiku. Nah digijang PIP cinta Tuhan baik kamu jona poso bulung. Cinta Tuhan sudah ada di hatiku. Akan ada di ujungan unang merempok kamu. Baik jo dia doramu naon. Cinta Tuhan sudah ada di hatiku. Sada dua tolu. Cinta Tuhan dang songo cinta ni jolma. Mudar nai diusehon, mudar naso marla dosa diusehon. Asa tung takang pe bangso Israeli, saya mula dorohan ni debata. Asa tung sipata acik rohat tanah Maryana koni amang inang. Asa tung sipata acik rohat ta amang inang na bersuami istri dok kondirom. Cinta Tuhan sudah ada. Maafkanlah kawan kita itu. Maafkanlah pasangan kita itu. Dihamu amanami inanami. Nakin didok mulu tantangan hidup datang, kita jangan langsung marah, jangan langsung putus asa, karena cinta Tuhan ada di hati kita. Sonari ahado komitmen di hita. Mari kita sama-sama baca ayat 2. Mula dong mabon kitab boy dijaha bahasa Indonesia kuat sekuat-kuatnya. Unang neng muruk dijabu gogo suarana. Ayo ayat 2 yang bawa bahasa Indonesia dulu. Iya, bahasa Batak masudi. Jadi idaunya ka bangso parbegu ma hati kuranu. Jala saluhut akar raja hamuliamu.
jala ikon marguarhon guarnai barho si pabao ni pamangan ni coba. Jadi idaun ni bangso parbegu mahati goranmu do saluhut hamuliamu. Amang inang mau diterjemahkan bahasa sehari-hari. Kalau kau melakukan kehendak Tuhan, semua orang yang ada di sekitarmu akan merasakan kebenaran dari Tuhan yang kau perbuat, dan akan merasakan kemuliaan Tuhan itu mulia karena kita takut sama Tuhan. Artinya amang inang adong si pamer honota dia mai haburjuon ni debata di ngoluta. Jadi mulu adong jolma holan pamer harta dia tapi sombong angku gak ada gunanya. Adong dosa ngoni sada dong aku mama pungan ina memang dia mas berjalan do hiado di pasingot Victor dong apa di tatong pasingot inang mabiya raw sotong di bereng-bereng aka na jahatian non mulai sian non sa tutoruan nina alaya di dokon amang padita molo sohu pake hirana dong na hurang nina. Oh iya molo sohu pake hira dong na hurang. Nah sekarang kita nggak usah ke situ. Nakin di do asa idaon ni bangso parbegu ho ala ni burjuni Tuhan itu ho. Kita mau pamer. Pamer apa tadi amang inang? Pamer kebaikan Tuhan. Pamer kebenaran Tuhan. Molo namora pamer mobil Ferrari, pamer mobil Alphard, pamer on pamer an. Molo aka pejabat, pamer on. Tanpa kita sadari anak kita itu juga sudah ikut-ikutan. Au hiado merdongan ala lomor aku tu sekolah minggu do remaja upay utut na sida. Ih, bagus sekali handphonemu ya. Pas aku rasa udah ada 10 juta harganya itu. Amang Tuhan, dak dana dope, ngama kata handphone harga 10 juta saya naruh aku mak. Bagus sekali sepatumu ya. Wih, pasti sudah 5 juta harganya itu. Amang Tuhan, isi do mengajar yo Tuhan saya naruh aku mak. Bangga dia dengan aksesoris perlengkapan dunia yang dia pakai, itu yang dia pamerkan. Habis itu apa manginang? Model pun terus berganti. Tidak manginang. Song anak kaina majulu, najolo pakai baju tirusan doi mana teh? Stop. Dungi sonari pakai baju tirusan. Ale mulu baju tirusan zaman dulu di dia pakai. Ijabul mudum kan? Itu kan inang alai sonari betul pesta pengen pakai holan ini dibayar tali pinggang na asa songona model. Iya kan artinya apa? Aksesoris sportibion boy berganti alai malah halak nong minyahan ni debata dia perlu pamer kebaikan Tuhan, bicaranya, tindakannya patuduhon dia takut sama Tuhan. Dia akan berkata, apakah yang saya ucapkan ini menjadi berguna? Apakah yang saya ucapkan ini gawe patubu perbedaan? Apakah yang saya ucapkan ini menjadi berkat? Apakah yang saya ucapkan ini holan paso butagas? Hamua manami inanami. Hubungan orang tua dengan anak nakin songonima holong ni debata. Saya dimaafkan Tuhan itu hita terus. Iparhatu Tuhanmu doa manginang saya dimapot Tuhan itu hita mulodang dimapot Tuhan hita aku ya mangulu saya dari pengamaul itu kan mangulu saya dari pengamaul ala nunga diramoti didongani ngoluta songon orang tua tu anak kon songon suami istri saling membutuhkan, saling ada kepedulian, saling mendoakan. Makanya Tuhan yang berinisiatif. Allah dibering Tuhan ni enggak layak manusia, tak mampu manusia ini memenuhi songon hupang idoi songon hudokko ni.
Jadi molo pe makmur Jerusalem, molo pe jago Israel, dan alani kehebatan na doi, alani Tuhan itu. Las hita pe amang inang, molo boy pe hita bertahan leling di huta na mayoritas na soporsea di Yesus Kristus. Ikon berani do hita pamer iman kita. Sungguh dia do di si marpung sada dua halak Kristen Batak lagi adong mata rida pasu-pasu. Wasa hudok kosongnya manginang ay guiding pe godang do orang Batak, namar tato-tato pe jaga pantai pe godang do harak Batak. Manang na ipe profesina di mana ada orang Kristen Batak lagi ikong gabe pasu-pasu. Setuju? Setuju amang inang? Setuju. Unang di sia dong halak Batak. Tunggulah kapan terjadi perang kedua. Soto gidok kusumuni. Itu teh. Ay ngadong komitmen kubege dia kana poso. Udah buru Batak bah. Buru Jawa bah. Dineng-nengi pe senyum do tuau ni namate. Ale mulo buru Bataki, so didok ko do pehata, ngai bolang ngau nina. Sudat pagi-pagi pedang isuryo butna, ale ngai bolang yau nina. Adong lumadok ko songoni, dang na hutabat tambai Jadi mulo adong songoni ulo morohan atu buru Jawa, dineng-nengi petawo, amang setabi amang inang ate. Sotung suarong anon babuat buru teh, ate. Dua teh, sotung gabi panglatu anu buru ni alak Bataki. Dok helan ni alak Bataki. Sotung ado. Alani dihamu amanami inanami di paingo turpuko do hita. Dileo Tuhan ni baga-bagana. Dileo Tuhan ni posni roha tu hita. Dalam Tuhan ada keselamatan. Dalam Tuhan ada perubahan yang baru. Laos di tahun non alam tahun transformasi do hita. Sian kepompong, sian naswadong argana gabi kupu-kupu indah cantik. Kita dulu adalah orang yang banyak dosa. Kita dulu mungkin semua punya masa suram. Itu kan namanya adong beda masa suram kan? Bapak Dita pe adong do masa suram nah. Kita dulu yang punya masa suram, tapi kalau kita berdiri datang pada Tuhan dan mengaku dosa kita, maka Allah akan menjemput kita dan memberikan berkat-berkat rohani buat kita, berkat kehidupan yang tak kita pikirkan diberikan Tuhan. Amin. Los ikonido dohonota tu Tuhan. Karena Tuhan sudah menyayangi aku juga harus menyayangi Tuhan. Karena Tuhan sudah memberikan aku kesempatan hidup di tahun 2025 on. Ikon adong maperubahan dia. Ikon gabe halak na toktong sidok melihat itu Tuhan nih. Ikon gabe halak na ringgas marminggu. Ikon gabe halak na gabe berkat. Ikon gabe halak sibuan lasni roha dameon. Molo aka aksesoris portibion. Molo rikot leono di Tuhan ido lu bisian na pinikiran ni rohata. Alani dihamu amanami nanami. Mandok mulai hati mahita terus tiap hari. Mandok mulai hati mahita. Allah Tuhani di baida-ida kita. Allah Tuhani proaktif menolong kita. Allah Tuhani selalu memberikan yang terbaik buat kita. Amin. Martanyang mahita. Mulai hati hubasat kami tuado pamu ali Tuhan debata. Las rohanami di baga-bagam. Di leokodo Tuhan narikot dingolo nami nang pesi pata mangalo hami di lumon ni roham alay dang di tadi koko hami di paida-ida hodo hami jala di leokodo narikot dingolo nami pinuji magwarmo Tuhan ala ni burji ni rohami Tuhami nang di bagasan obason nunga berjanji hami Tuhan tunggu dang pehamaulun hadopi hami unang hupajulu hami pikiran nami jalan marhutungut hami mengadopi ngulu napaiton alai songo dia pi Tuhan hamaulun na hadopi hami paringgas tangan nami marlopit mangidogogo tu adopamu
paringgas pat nami lau marsaur do sesama halak Kristen mamuji pasangap guarmi. Alani Tuhan pasu-pasu hami. Ramo tidongani hami. Asa gabi pasu-pasu ngulu namion. Asa gabi berdampak nauli ngulu namion. Unang sisurahan. Tuhan debata. Nunga hubegi hami. Tikting na masa di tungan-tungan ni Huriam. Dia kana martugas di bagas sa mingguon, sudia ka parhaladom, doa ka padita nami, bibil pro nami, pasu-pasu ma akka pakobasyon na sida. Nung ahubegi hami Tuhan, warta tikting di namarulang tahun, kelahiran pernikahan pasu-pasu sudi ruas ni Huriam. Muluadong namarsahit, leo tangan minalabuki pamalum, roha pamatang do pikiran na sida. Asa marlas ni roha na sida di bagasako. Hubwa kami tangyang nami Tuhan, diulahon pamasu-masuon na nengro. Ho mama masu-masu keluarga Manalu dohot keluarga si Matupang. Asa dinggan mardalan saluhudna pamasu-masuni do ulahon ada doakan narikot si Patupau na sida. Asa marlas ni roha keluarga. Buat kami tangyang nami Tuhan, punguan kategorial nadong di Huriaon, pasu-pasu ramoti, asa semangat toktong hami Tuhan, mangelion roha, mangelo tiki, marsaur di bagas joromon, ay ido hamuran nami, tanda maulihatin ni roha nami tu adopamu. Huha malatyo kami Tuhan, alaboy hami siyan Jayapura, rap marsaur di parminggunon. Songo komandongan ni hami borhat sian hutan nami. Jala mulo borhat pe hami Tuhan diar ningro. Pasu-pasu pardalanan nami pada waka parmeranday indot todi. Tuhan di idahodo Tuhan hutan namion. Mulo gudang pe Tuhan hami marsaur do naso sapor sia do tami. Allah ni hinauli ni ragam-ragam budaya nadong dison. Toktong Tuhan jaga to dinami. Toktong Tuhan liun di hami semangat lau mamuji pasangap guarmi. Asa kehadiran orang Batak, orang Kristen, jemaat HKBP, jemaat namin ni Tuhan. Kebi taulas ni roha may tuhu maliak kami. Tangihon mali Tuhan tangyang nami sisa dosa nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, mertanya kami tu depanmu si marham. Amin. Mari di maita los pasat pilihan. Raja, Dua Raja Oni.
Ale batama namin na di Banua Gijang. Hodo haruroni saluhut silelo na denggan do nasa ulibasan na mulutus. Pasatami masiyan na nilon mi tuhami pilihan namin tuho. Sejalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhas yang hami pilihanon. Patimbuluhon harrajawamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marite-hiti todim. Asalam hutanda hami godang ni silon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say South malomon ni Roham di Banua tongonon song na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tugyon tu panguncunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama buina tuho jala si maroha nami daho. Di dopakon Tuhan di batama buina tuho. Jala di pasaur madamena tuton di munabe. Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Low. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Low, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Low sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk
logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan.
bana do